Ini guys, gorengannya guys. Jajanan sederhana yang penting perut kenyang. Man, aja ngecek ini yang ikut nih enggak? Ini kepala nih orang pak? Kepala ya, Bang? Hah? Masa orang sama baginya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya teman-teman. Hari ini teman-teman kita jalan, kita mau cari sarapan. Hari ini libur ya teman-teman, hari Sabtu. Kita coba ke depan, kita cari sarapan. Biasanya yang saya cari itu cuma gorengan sih teman-teman. Sarapan favorit pagi-pagi. Coba kita ke depan ya. Nih, kita jalan ke depan. Ini suasana pagi-pagi. Kita jalan di gang ya. Gangnya ada becek habis hujan semalam teman-teman. Bisa dilihat. Wah, di kota bro. Masih begini jalannya. Nah ini gangnya ini karena airnya itu kalau hujan itu tidak jalan ya, jadi dia masuk ke gang becek deh. Kita cari sarapan di depan. Oh, alhamdulillah sekarangnya dagang. Nah, kita lihat di depan sana teman-teman. Ngevlog nah ini dia ibu-ibu yang jual gorengan. Selamat pagi pak. Masuk YouTube ya pak. Nah ini teman-teman, ibunya jual gorengan. Ini Sang Arjuna anaknya. Si Ake mbak gorengannya. Makanya kok nggak ada pagi libur ya, Bang? Mana tahunya habis? Tahunya ente toh? Itu lagi gorengin lagi tuh. Mak-mak pedagang soto Lamongan. Konti nih sekolah nomor apa? Aku bungkus ke soto ya mbak. Ese kan sotonya. Mau tahu? Ese lah. Ini saya malah yang soto ini sampai siang aku nungguin yang itu. Kalau malah Nah ini soto Lamongan. Mantul. nunggu makan siang. Ini nasi uduknya. Nggak usah pakai toge. Ini pakai. Lagi meracik soto. Kasih dulu, Mas. Toge itu. Ada lagi. Duh ahli nih. Anak wis ahli ki mbak. Anak wis ahli ngelayani ki. Iya, kita baru. Saya itu baru. Pakai ini. Baru datang, coba kalau dari pagi jam 8. Banyak begitu, aku ngadu ada yang nonton ya. Iya. Namanya banyak. Anaknya rajin nih, bantu ibunya dagang guys. Kita pesan.
sotonya Mbak, bojoku suka. Nih guys, gorengannya guys. Jajanan sederhana yang penting perut kenyang.